Ilizwe belithiwe gubungu ziziganeko zokutyhuthula nobundlobongela tshitshilili nalapho uMengameli uCyril Ramaphosa ngethuba eKwaZulu Natal echaza okokuba ibililinge lokupequla umbuso kodwa umphathiswa wezokhuselo uthi oku akunanto yakwenza noko. Ngaxeshanye komphathiswa obambele ku-ofisi yomongameli uKuboshwe uthi uluvo lukamongameli luvela kanye kwabantu abangaphambili kwibakala lezokhuseleko kweli lizwe. We want to clarify that the position of government is that as articulated by the President of an attempt at insurrection in the country. And that perspective is informed by discussions at the National Security Council, which is chaired by the President, and he receives briefing from the military commanders and also the other law enforcement agencies. Kusenjalo ke inani labantu abathe baphulukana nobomi babo ngenxa yaloqulu kuBhode seliphaya ku-215 ngoku. In KwaZulu, the situation is now stable and no new incidents of looting were reported. However, 3 additional deaths have been reported. Ministers and provincial leadership led by the Premier, Sihle continued with stakeholder and community engagements to calm the tensions within the communities. Therefore, the total recorded deaths to date as a result of this violence is 215. Lokantshabeni uthi bathandathu kuzawudigango kwabantu abathe babanjwa njengoNgqongqoshe abasemva kwaloqulu kuBhode kodwa ke uthi abathathu bangaphakathi eluvalelweni belinde ukufumana isicelo sebheyile. Ndingwabongile Dumako kwiindaba ze-SABC eGauteng.